nasira yan. Pangino, wala na. Signal light. Mga Aerox yun, kawawa na naman yung taga-baklas. Kabila. Hazard. Yan. So, on ng ano, park light. Yan. Signal light. Kabila. Hazard naman. Yan. Tapos sa likod naman, naglagay kami ng tanggal yung hazard. Sabay sa preno yung sa may signal light. Sige, preno. Yan. Preno. Signal light. Yan. Tapos preno. Yan. Hazard. Ayos. Tapos mini driving light. Low beam. High beam. Tapos off ng mini driving light. Passing light. Low beam naman. Hindi, low beam ng mini driving light. Yan, passing light. High beam naman. Passing light ulit. Advance siyempre. Yan. Ako ba? Okay. Ikaw lang buhulin.